Nag date 21 tarik kan kan. Hambai sin media rongo sung tini chaita jaga thangjaka ngakai puila ngakai sung obosoron bisio kaisa khoroksa tini khana binikhai condolence tongmani gaboni pore sung Wakhinogor ayang Soidrampara aro ngakai duijona masan khoroksani ngakai mane condolence tongo ngate khoroksa ngakai bisna klaijak mane urugingmani onek balokha 2-3 bosor kahing thanga ngai yorabo sung thangai chubakya ngai tabuk sungoro sokakya omong ngakai sini South Arshinogor bisi Murabari ingo para orobo thangnai ko koyekdin 27 tariko mane thui thangka ngai bini family mane tabuk charai khoroksa bini tongmani ngai khub mane borobo chugyani bisingtui obo khanawai sung sini je elkarni je sin leader ok sahama bisingtui borno kisa misa chuba chura phakya jaga sab manja phakya no tin chuba thani sungoro phakya sini block secretary tongo ni YTF ni West District ni vice president tongo tai sini local ni tabuk South Arshinogor ni member tongo sini vice chairman tongo tabuk sini leader ok je YTF je chalok tongnai tabuk elkarboni borok tongoro sung palbak saka phagino dike chuba phaketa hambai